Kamtšatka. 8500 aastat tagasi tekkis siin võimsa vulkaanipurske tagajärjel nõgu, mis ajapikku täitus veega. Nõnda sündis Kuriili järv. Praegu on see suurim nõrka kudepaik Aasias. Tänu kalaohtrusele ja inimasustuse puudumisele on järve kaldal elama asunud rebased, naaritsad, ahmid, hiidmerikotkad, pruunkarud. Siin elavadki meie kangelased. Kaks karupoega oma ema Teslaga ja neli karupoega emakaru sama peatajaga. Nad sündisid keset talve väga väikestena, kaaludes poole kilo ringis. Sellel, kui emad magasid, toitusid pojad nende piimast ja soojendasid end nende keha soojuses. Emakarud ise ei söö ega joo talve koopas. Pärast poegade sündi jäävad nad uuesti magama, kuid nende uni meenutab pigem tukkumist. See on väga, väga kerge. Aprilli lõpus väljusid karupojad esimest korda koopast. Neil algas kõige tähtsam, ohtlikum ja avastuste rohkem eluetap. Esimene eluaasta maa peal. Päris Euraasia servas, seal kus päike tõuseb ja algab Venemaa, sirutub udusse mähitud ja legendidega ümbritsetud Kamtšatka poolsaar, mille randa uhub vaikne ookean. Seal on vulkaanid, kuumaveeallikad, jääliustikud ja käredavooluga jõed, kuid selle paiga suurim väärtus on inimesest puutumata loodus. Karupere koosneb emakarust ja poegadest. Medvedits называют матухами, а медвежат, родившихся в этом году, сигалетками. Isakarud ei osale poegade kasvatamises. Thank you.
Kamtšatkal on olemas kõik, mida pruunkarud eluks vajavad. Inimtühi maa, turvalised peidupaigad, kääbus seedermännikutihnikutes ja lepavõsades, kalast kubisevad jõed, söödavad kõrrelised, marjad ja pähklid. Karusid peetakse kiskjateks, kuid nende menüü põhineb taimtoidul. Kevadel ei ole karu emal kerge ennast ja nelja põngerjat rohust ära toita. Seepärast otsustab sama peataja minna mööda lauged kallakud jõe äärde, kuhu on juba kogunenud kala ja paarkümmend karu. Praegu pannakse paika hierarhia ja õhk on pingetest paks. Karupoegadel on arenenud järgnemise instinkt. Nad ei jää emas sammugi maha. Sama peataja on parimas eas ema karu. Ta on enesekindel ja otsib ohutu kivi, kuhu jätab pojad selleks ajaks, kui läheb ise kala püüdma. Esimene kala on käes. Karupoegadel on 2 aastat aega õppida ise lõhet püüdma. Esialgu sõltub nende ohutus ja tulevik täielikult emast.
Suve jooksul tuleb emakarul koguda küllalt rasva ja toita poegi, et nad suudaksid järgmise pika talve üle elada. Mida rohkem on tal rasva, seda rohkem saavad pojad piima. Levinud on müüt, et talvekoopast väljudes on loomad kurnatud, näljased ja tigedad, aga see pole nii. Suve ja sügise jooksul kogutud rasv aitab neil üle elada külma talve ja kevadise aja, kui leidub vähe süüa. Siin Kamtšatkal, Venemaa äärel, räägitakse iidset muinaslugu. Pärimuse kohaselt lõi need paigad Ronkjumal Kut. Veteväljal kohal lennates käskis ta oma pojal heita pikali maaks. Pani voolama jõed ja hingas mägedesse oma kuuma hingeõhku. Mõtles välja ennenägematult kaunid vaated. Laskis vette kalad, tegi inimesed. Nähes, et inimene võib loodud maal elada, kooskelas loodusega, lennas ronk jäämerele, jättes karu nende paikade valitsejaks. Tänu järgnemise instinktile kõnnivad karupojad ema sabas sadu kilomeetreid. Karud ei näe eriti hästi, aga neil on terav kuulmine ja haistmine, tundes üks teist eksimatud lõhna järgi ära. Karu ema püsib alati valvas. Koopast väljumise hetkes peale muutub ema karu käitumine, sest nüüd on tema peamine ülesanne kaitsta poegi ohu eest. Pruun karud on loomult erakud ja väldivad konflikte. Aga kui kala läheb koelmutele ja vees saab karu elu keskpunkt, on kokkupõrked vältimatud. Ka emakarude vahel. Isegi terav heli võib provotseerida rünnakut. Thank you.
Tugevast järgnemise instinktist hoolimata ei ole kadunud karupoeg mingi haruldus. Emakaru ja pojad otsivad üksteist pilguga, lõhna järgi ja eriliste häälitsustega. Murelik Tesla läheb otsima. Karupoeg ei lähe kaugele. Ta jääb umbes samasse paika, kus ta kaotsi läks. Esimese aasta poeg ei suuda ilma emata ellu jääda.
Kurili järv on suurim Vaikse ookeani nerka kudepaik Aasias. Igal aastal tulevad miljonid kalad Ohota merest mööda Osjorna ja jõge üles, et ainus kord kudeda ja seejärel surra. Uus nerkapõlvkond kandub Ohota merre ja jõuab Vaiksesse ookeani ning pöördub omal ajal seletamatute loodusseaduste abil tagasi Kurili järve, et kudeda täpselt samas paigas, kus ta ise ilmale tuli, lisades eluspiraalile uue keeru. Suvel ja sügisel peavad pruunkarud nerka kudepaikadel pidu. Kamtšatka on ainus karude elupaik maakeral, kus leidub kõiki peamisi nuumtoite. Marjad, seedripähklid ja uusliiki lõhelisi, kes vahetavad 11 koelmutel välja juunist veebruarini. Just tänu kalale on lõuna Kamtšatka looduskaitsealal kõige suurem õnnelike karude asustustihedus maailmas. Suurimat ohtu noortele karudele kujutavad endast täiskasvanud isakarud, kannibalid, kes sageli tapavad nõrgemaid liigikaaslasi toiduks. Nende peamised relvad on kihvad ja võimsad esikäpad, millel on kõverad küünised nagu saablid. Löögitugevust ei anna inimese omaga võrreldagi. Selline on ka isakaru orakul. Thank you.
Seekord tuleb orakulil tühjalt lahkuda. Ürginimene sai loodusest kõik vajaliku. Mõned rahvad uskusid, et esimeseks inimeseks sai karu, kes heitis naha seljast. Enamikus kultuurides, mis tekkisid metsa lähedal, austati karu kui tootem looma. Mandril kulutavad karud tohutult energiat sellele, et vältida oma põlisvaenlast inimest. Aga siin on toiduküllus ja kaitsealune maa ning päntajalgadel jagub küllalt aega mängimiseks ja magamiseks. Karud ei ole kaugeltki kohmardid, vaid väga osavad loomad. Nad suudavad hobusele järele jõuda, ujuvad hästi, kõnnivad hääletult mööda kitsast rada, ronivad kaljudel ja puudel. Mõned peavad maavarasid kaugida selle kanti peamiseks rikkuseks, kuid tõelist väärtust ei mõõdeta barrelite, untside ja karaatidega. See on puutumatu loodus kogu oma mitmekesisuses. Venemaa looduskaitsealad ja rahvuspargid ei hõlma 3%-gi riigi territooriumist. Kamtšatka lõunaosa on sadu tuhandeid hektareid kaitsealust maad, kus elab suurim kaitsealune pruunkarude asurkond maakeral. Kui kusagil on loomade ja lindude paradiis, siis asub see siin.
Ühesuguseid karupoeg ei pole olemas. Igaühel on kordumatu iseloom ja käitumine, omad harjumused ja reaktsioonid. Mõni ärritub üle liia kergesti, mõni on kartlik või uudishimulik, mõni aga aeglane ja rahulik. Augusti vihmadega kaasneb tihti tugev tuul. Lumi mägedes sulab, hägused jõed tormitsevad, raskendades karude kalapüüki. Kuid pruunkarusid ei häiri niiskus. Nad keskenduvad endiselt kalale. Suve lõpus oma 7. elukuul teavad karupojad, mis kõlbab süüa, tunnevad ära ohu ja on juba küllalt iseseisvad. Karupere on suletud ühiskond. Emakarud ei võta teisi karupoege. Mõned emakarud käituvad väga agressiivselt, surudes teised toitumispaikadelt välja. Kuid need kaks ema võivad olla õed ja on seetõttu rahumeeli kõrvuti. Karuemad toidavad poegi kalaga erinevalt. Mõni annab terve kala, teine pooliku, mõni aga jätab ainult riismed. Ema karu peamine ülesanne on toita ise ennast, selleks, et koguda küllalt rasva pikaks talveks koopas koos poegadega. Kogu poolsaarel jooksevad risti-rästi sajanditega sisse käidud teed, millel karud kõnnivad süüa otsides sadu kilomeetreid. Emakarud viivad poegi isegi läbi esmapilgul läbipääsmatu patriku, orienteerudes eksimatult ruumis. Iidseid mugavaid teeradu kasutavad peale karudega teised loomad. Need teerajad ühendavad karude toitumispaiku. Kuid peamine magnet on kahtlemata vesi.
Sügiseks kaaluvad Tesla pojad 35-40 kilo, ehk kümneid kordi rohkem kui sündides. Nii hästi on neid toitnud ema Tesla. Ta osutus energiliseks, hasartseks ja edukaks kalastajaks. Oktoobris jääb kala märgatavalt vähemaks ja vesi tõuseb. Karud, kes on kogunud küllalt rasva, pole enam nii aktiivsed. Järvel valitseb suur vaikus. Kamtšatkal lähevad karud talvekoopasse novembri lõpus ohtras lumesajus. Suvejooksul käivad pruunkarud läbi sadu kilomeetreid, kuid eelistavad talvekorterisse jääda ikka ühes ja samas paigas. Taliuinak on ainulaadne nähtus looduses. Karud veedavad talvekoopas üle poole aasta. Seal nad ei söö ega joo, kuid kõik ainevahetusprotsessid jätkuvad. Talvekoopasse minek ja taliuinak on äärmiselt tähtis periood. Sel ajal ei tohi loomi häirida.
Harilikult saavad karupojad iseseisvaks juba aasta pärast seda, kui väljusid esimest korda talvekoopast. Kuid siin Kamtšatkal veedavad nad koos tervelt 3 aastat. Kogu see aeg kaitseb emakaru oma poegi ja õpetab neid kala püüdma. Novembri lõpupoole lähevad karud laiali talvekoobastesse. 1,5 aasta pärast tulevad nad jälle sellele kaldale tagasi.